è veramente un peccato non capisco come sia potuto succedere meglio ghiaccio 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 è più divertente pronti? 3, 2, 1 3 via no porca puttana eh vabbè ma mi cade da solo io sto camminando oh no è vero che possiamo colpirci no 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 ragazzi se mi toccate è la fine ve lo dico eh vabbè io cado a caso prima avevo vinto adesso sto cadendo come un bastardo sono ancora in cima eh a me l'ha fatto cadere subito mentre camminavo come tranquillamente ma la musichetta è sincronizzata questa? no io non la sento ok ah ma si è buggato ragazzi oh no sono caduto oh no sto continuando a cadere subito ma non mi sta più rompendo il vetro? no no a me è ancora sta rompendo il vetro adesso a me ha ripreso a rompersi si era buggato io sono solo sopra acceso perché Alessandro è fortissimo in questo gioco stranamente ma prima anche io ero fortissimo ma mi fa cadere a caso mi sono tre piani esatto io mi sono fermato un attimo perché il pavimento non mi si rompeva più pensavo fosse crashato tutto aiuto aiuto guarda non mi si rompe il pavimento poi se mi fermo muoio ovviamente è perché se mi fermo muoio io ho paura a scendere nel piano dove c'è Bezzi perché vedo tutto pieno di buche quindi vuol dire che se cado cado molto peggio cadi da me io spero deve cadere Bezzi sto facendo un parkour incredibile anch'io anch'io no ecco infatti no ma qui è ancora tutto da distruggere no no sono caduto all'ultimo sono caduto all'ultimo cosa vuoi oh ma no no Bezzi cagati addosso cagati addosso no Bezzi vattene no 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 con preciso ho vinto sto aspettando Alessandro vediamo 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 chi avrà la meglio qui fortunatamente c'è ancora tanto spazio no e non vale ma che cazzo dai ci sono perché di rovinare sempre tutto ma che vuoi a parte io vuoi eh minchia cazzo certo tra me e Bezzi ma Bezzi è giù non sta facendo niente ho capito ma io rischio di perdere contro di lui capito devo arrivare il primo ma tanto Bezzi ha finito i posti che si rompono vediamo vediamo lo so ma vediamo se cade prima lui o cade prima eh ma qui mi ha tolto altri pezzi io ma che vuoi mamma mia ti giuro mi sto ammazzando no io qui ho finito quasi tutto e niente infatti no adesso hai vinto ha vinto Alessandro ha vinto? non ci credo hai vinto complimenti sei il migliore mamma mia e io faccio così no tutto sabbioloso qui c'è la c'è la slitta di prima che si è incastrata vogliamo fare quello della neve vai vai quello per romperla tutta vai però devo togliere il fuocamico eh sì se non ci spacchino ok ciao perché fa tipo a 70 punti eh non male io basta ho già vinto insomma oh ciao no no si è caduto no agguatissimo eh agguatissimo no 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 ma devo yes ah sono caduto due non potete tocchermi sono super no posso posso spaccare i blocchi da sotto no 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 oh no adesso non più non ho più nessuno sopra no adesso no scendi scendi va bene sono sceso ecco sei sceso adesso che fai adesso sono sceso Alessandro che mi ha amore stato non posso neanche toccarvi da qua attenzione attenzione guardali guardali sto tagliando tutti i po' di là no no vabbè dai mi accontento del secondo post sei orribile è tutto verde come verde vega comunque è veramente bello questo questo che è il gioco più bello di tutti mi piace un sacco no no solo che quello di ghiaccio ti distrugge il pollice amare veramente voleva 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 peccato vieni qua bezzo un attimo no se ti metti qua ti faccio una foto per favore dai buttalo giù va bene buttalo buttalo dove sei tiri lo li tiri lo li alessandro no sto per chiedere no oh no sono con alessandro qui eh vabbè ma che cazzo pezzo di merda non mi fa più salire vedi non mi fa più salire aiuto non ci fa più salire non mi fa salire muori no non fa salire non riusciamo non è tipo una sfida ce l'ho fatta ce l'ho fatta mi fa malissimo tutto tutto è stato tutto bene no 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 adesso soffrirai soffrirai quello che ho fatto come cazzo sei morto io sono la polizia che cazzo mi fa male tutto oddio no va bene quello che ho fatto oh no oh no oh no perfetto ora passo io dalla partita oh no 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 vi prego vi pago vi pago ho sette gold senti prima i tuoi sette gold e poi ti faccio 10 cristalli 10 cristalli no ti prego senti tieni questo adesso ci sono due ragazzi aiuto non ce la fa ci sono due interrenne giù adesso no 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 muori muori non ce la fai non ce la fai eccola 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 che arriva no per poco per poco per poco per poco prima o poi prima o poi mamma mia che fatica ragazzi uuuu uuuu e adesso e adesso e adesso e adesso e adesso che facciamo eh dai dai un po' dietro un po' più indietro facci tu dietro ma è arrivato col cavallo uuuu uuuu sei qualcosa che hai menato sii castato uuuu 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 passiamo a emaricola No, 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 no No, mio cavallo Non potrete prendermi No, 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 no Ho finito, ho scappato Io e Iissanno siamo tipo le due guardie Che ti vengono a prendere Non potete trovarmi Ti stai suicidato Riesca a colpirti Oddio Voglio piangere Io non riesco a capire comunque Rimane un cazzo di mistero Terribile Che bel tramonto E con questo direi che è ora Sì Seniamo qui E niente dai Prossima volta a sto punto Non possiamo più portare Il mio cazzo di cavallo Muori Finiamo a botte? No Col martello Io non ce l'ho il martello Mi ha ucciso Bezzi Fa un sacco di danno sto martello Ho mai visto il martello Non riesco a capirti Ma non so se è immortale Ma ha messo la Godman No non ho messo la Godman Ma è immortale Non funziona per colpire Perché con te non funziona? Non funziona Prima ma cosa vuoi dire? Si è rotto il martello Quello lì non si può Non gli puoi fare più niente Vedi che ha messo la Godman Non ce l'ho la Godman Ha messo la Godman Ha messo la Godman Guarda in live Tu hai messo la Godman Ma scusa Ma sto prendendo martellate Non succede nulla Non so che dirti Non succede nulla Si è buggato Ha messo la Godman Adesso è ero Picchia me a mani nude Picchia me a mani nude Sei ero brain Adesso funziona Adesso funziona Perché hai tolto la Godman Ah no con le palle Mi ha sparato Adesso va Vedi che Eh si Ah no sono le palle Sono le palle No sono le botte Allora il titolo della prossima live sarà Elsa in realtà Ed è ero brain Ero brain Ero brain Ero brain Ah prossima partita Su che cosa vogliamo andare? Io lo compro Non lo so Devo farlo per punizione In realtà Io